Wat is ein toekóms zónger meziek? Dat is wie ein fanfaar zónger vaan. Dat is wie vastelaovend zónger flauwekul. Daoróm, ein vrolike noot, dat deit ós allemaol in 't laeve good. Daoróm, ich gaon mit de vaan veurop. Kóm mer achter mich aan. Alaaf! Zoever de toekóms.